Gidip 2021'in en kötü IMDb puanına sahip bilim kurgu filmini izledim. Çünkü neden olmasın? Sonuçta her film bir şey öğretir değil mi? Mesela izlememeniz gerektiğini. Her neyse, filmin adı Cosmic Sin. Bu ara gidip filmi izleyerek benim yaptığım hatayı yapmayın çünkü bu film tam bir vakit kaybı. İşin komik tarafı da Frank Grillo ve Bruce Willis başrolde. Filmin ilk açılışında bizi bir takım yazılar karşılıyor. İşte 2031 yılında Mars'ta ilk koloni kuruldu. Başka bir yılda kuantum teknolojisi insanlara kozmosu sömürgeleştirmeyi sağladı gibisinden. Dedim herhalde gerçekten adamlar düşük bütçeleri de olsa bir hikaye yazmaya çalışmışlar en azından. Sonra girişteki ilk sahneyi izlerken, bu ilk sahneye ileride değineceğim, bana anlık filmi kapatma hissi geldi. Diyaloglar çok basit, saçma ve doğallıktan yoksun. Filme espriler serpiştirelim demişler, onu bile batırmışlar. Marvel filmlerindeki esprileri arar oldum. En azından bazı yerlerde espriler saçma kullanılsa da gülüyordum. Bu filmde ise küçük bir duygu bile hissetmeniz mümkün değil. Belki sadece utanma duygusu olabilir. O derece kötü. Senaryoda karakterlerin motivasyonları yok. Karakter gelişimi zaten yok. Öyle sadece savaşacağız, günü kurtaracağız modundalar. Filmin kötüleri desek zombi temalı uzaylılar. Burada doğru düzgün karar verememişler. Zombi filmi mi çekiyoruz yoksa uzaylı filmi mi? İkisini de koyalım kafasında oldukları kesin. Hikaye tam bir bulamaç. Anladığım kadarıyla hikaye insanlığın uzaylılarla savaşmasını anlatıyor. Filmden çıkardığım tüm sonuç bu. Bu filme klişe bile diyemeyeceğim. En azından klişe filmlerin senaryolarında bile bir yapı olur. Bu filmde kurulmaya çalışılan yapı ise rezil edilmiş. Ortada bir hikaye var ama ben o hikayeyi doğru düzgün anlamadım. Ayrıca filmin ortalarında bir grup ortaya çıkıyor ve ana karakterlerimize hikayede ortak oluyorlar. Ama amaçları ne diye oradalar, hepsi es geçilmiş. Bir tane de havalı bir karakter koyalım demişler ama yine kendisi hikayeye hiçbir şey katmıyor. Her şey karmaşa içerisinde anlatılmaya çalışılmış. Zaten filmi izlerken de aşırı sıkıldım, ancak kendimi zorlaya filmi bitirebildim. Çekimleri, kamera açıları ve geçişleri resmen başımı ağrıttı. Aksiyon sahnelerinde kim ile dövüşüyor, sahnenin amacı ne gibi kafa karışıklığı çok yaşadım. Filmi takip etmesi zordu ve film aşırı bunaltıcıydı. Editleme kısmında bir sahneden diğer bir sahneye atlamalar, bir karakterden diğer bir karaktere geçişlerin anlatımları çok başarısızdı. Akıcılık diye bir şey zaten söz konusu değil. Aksiyon sahneleri ise gerçekten berbattı. Yönetmenimiz kendisi filmin senaristi aynı zamanda. Bilim kurgu ve aksiyon filmlerinin sadece ateş eden adamlardan ibaret olduğunu sanıyor galiba. Özellikle filmin şu ilk sahnesine bakar mısınız? See babe? We're 100% absolutely alone. Neden bir insan ortada daha hiçbir şey yokken anlamsızca etrafa ateş eder? Peki ya şu sahneye ne demeli? Arkadaşı kurtarmaya gerek yok zaten. Öylece ölmesini izleyin. Film gelecekte 2500 yıllarında geçiyor ama adamların kullandığı silahlar, bindikleri arabalar günümüzden daha eski zamana ait ki bu oldukça komik. 13 yaşındaki bir çocuk bundan daha iyi bir senaryo yazardı, orası kesin. Kullanılan yavaş çekim ise çok havalı bir durummuş gibi yerleştirmişler. Yönetmen yerine ben utanarak izledim. Zaten rezil bir yönetmenlik söz konusuydu. CGI kısmına gelirsek düşük bütçeli bir film için fena olmayan CGI'ler kullanılmış ama ben bunları da fazla gereksiz buldum. Yeterli bütçen yoksa saçma sapan CGI'lere yatıracağın emeği senaryoya yatır. Ortaya daha mantıklı bir iş çıksın. Bütün parayı Bruce Willis'e yatırmışlar anlaşılan. Ama bu da pek bir sonuç vermemiş. İlla çok ünlü birilerini kullanmalarına gerek yoktu. Oyunculuk konusunda az da olsa yeteneği olan sıradan birini kullansalar daha iyi olabilirdi. Yine olan verilen paraya olmuş. Çünkü Bruce Willis'in bu filme kattığı tek bir şey bile yok. O da senaryo sağ olsun. Anlamadığım şey neden son zamanlarda Bruce Willis bu tür yapımlarda çalışmayı kabul ediyor? Hiç mi senaryoya bakıp bu ne rezil şey deyip işi reddetmiyor? Onun dışında Frank Grillo'nun sahneleri de aşırı anlamsızdı. Adam bir sahnede çıkıyor, bir süreliğine ortada gözükmüyor.
Karakteri hikayeden çok kopuktu. Güçlü oyuncuları doğru yerlere yerleştirmekte bile başarısızdı bu film. Diğer oyuncular ise kötü oyunculuklar sergilemişler. Duygusallık veya gerilim içeren sahnelerde bile bu durumları yönetememişler. Duygu yüklü sahnelerde, karakterlerin ölüm sahnelerinde hiçbir şey hissetmedim. Resmen o sahnelerde işkence gibi geldi. Sinematografi gerçekten kötüydü. Kostümlerden bile nefret ettim. Kostümleri geçtim. Neden insanlar 2500 yılında hala tişört giyiyor? CGI kötüydü dediğim gibi. Aşırı kötü demeyelim ama CGI'ların kullanımı saçma sapandı. Şu sahneden anlayacaksınız. Ayrıca bu sahnenin kim dost, kim düşman, neler oluyor, buradaki amaç ne gibi kafanızda bin bir çeşit soru oluşturması normaldir. Filmi izleseniz bile anlamıyorsunuz zaten. Müziklere değinmek bile istemiyorum. Filme yakışacak uyumlu bir müzik bulmak çok mu zor? Benim normalde sevmediğim bir yönetmen hiç olmadı ama bu tarihten itibaren sevmediğim bir yönetmen olmuş oldu. Bu filmdeki yönetmenliğinden senaristliğine Edward Drake'in Cosmics'in eseri felaket bir şey. Abartmıyorum, izlediğim en kötü filmlerden biri olabilir. Hani böyle birkaç arkadaşınla toplanırsın, film çekersin filmlerinden biri değil bu. Bu film biraz bütçesi olan, Hollywood filmi gibi olmaya çalışan bir feature filmi. Verilen tüm emeklere çok yazık olmuş. Filmin kendisi zaten 88 dakikalık bir çöp. Cosmics'in komedi filmi gibi bir şey olsaydı bu kadar sırıtmazdı muhtemelen. Ama işin saçmalığı bu film kendisini ciddiye alıyor. Normalde yapımları, senaryo, anlatım, oyunculuk, görsellik ve müzik açısından ayrı ayrı puanlandırıyorum. Ama bunun gibi rezil bir filmin ayrı ayrı bu şekilde incelenmeyi hak ettiğini düşünmüyorum. O yüzden Matrix 4'ü özleten bu bilim kurgu filmine genel olarak 10 üzerinden 2 puan vereceğim. Hatta bence çok bile verdim. Bu ara Matrix 4 inceleme videomu da şuraya bırakıyorum. Gidip izlemeni tavsiye ederim.